Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos a papia tiki di un tremendo car wash cu a tuma lugar weekend cu a pasa. Por cierto, e organisacion aki ta preparando algo grandi pa su pa su miembronan. Tambe nan ta bay tin nan cena di Pasco, nan acostumbrado cena di Pasco, cual si un par di aña caba con e nan aki. Nos ta refiriendo na Brazil Taekwondo Stichting y cual persona cu a bin bishita nos awe ta e motor tras di Brazil Taekwondo Stichting. Nos ta refiriendo na señor Alberto Klaber cu kende nos lo bay combersa. Nos ta bay un time out cortico asina ki nos bin bek nos ta combersando cu señor Alberto Klaber. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting. Tremendo car wash bo staba tin, ruman. Bon, semper nos car wash nan ta bon bishita. Hopi biaha sa e. Hopi auto. Mesun hendenan ku ta bini. I tambe nan ta bini tambe pa e barbecue ku nos tin. Tambe. Si, so e barbecue ta bon prepará i e tambe ta bisa el a bira algu di komun kaba den komunidat di Brasil. Di Brasil. So bo tende ku kier bo tin car wash. Hende ta kome si mai nos ta laba auto. Sí, bo ta haña tambe hende ku ta ripití ku ta bin tur bia i nan ta konta pa sostené. Manera nos tin un señor den un vèn blanku, el a bisa ku e ta bin tur bia dis pa yuda e muchanan. I esei tambe sa apresiá hopi. Sí, ta bedoeling, sí ta bedoeling tambe. I si bo wak tambe e muchanan ku nan ta laba auto pasobra ya nan sa kiko ta tras di dje. So si nan no laba auto òf nan bini un kas pa car wash nan no por biaha. So kada plaka. Because kada trabou ta mará na biahe. Sí, pasobra e plaka ta bai 100% riba nan riba nan status. Dus. E plaka ku nan ku nan e autonan ku nan laba òf parti di e plaka ku nan laba? No, e kas ku nan bende. Ah, esei ta bai pa nan? Si. Bo bisa kada kas ta dies forin. Si. Dus si e biahe ta kosta 1400 forin, dus nan ta paga e mitá, pero na kachi di car wash. Òf si nan ta pone e diferensia, si nan no a si nan no yega nan suma kompleto. Anto hopi bia nan ta pusha pa laba e laba e bende e kachi pasobra na final nan no tin ku paga nada. Nan ta bai nan ta bai danki na car wash. Si, si pasobra e ta nan ticket, nan hotel, nan kuminda, e inschrijfgeld, tur kos. Paske ta great tambe director esei no solamente samenscholing pero e union ku ta bai ser ta bai ta ser forma na e momento di un car actividad asina aki pasobra ta hopi tur hendenan mester hunto pasobra abo so bo laba dos shen auto. No, esei ta berdad si i bueno Jovis Jovis lo e ta enkarga hopi bia ku e parti dilanti ku e autonan. Ami trata di saka mas hopi por ku ta posibel i tambe ta patras huntu ku e barbecue nan pasobra e kool e kwihi tin ora hinka den e pit kada bia i bo no ke pa e e kandela bai laga bo òf kuminda bai laga bo dus bo mester den tur kos up and up dus hopi bia mi ta paden i pafó dus up and up. Pero tur aña bo sta hasiendo un par di car wash toch? Si, ke a pasa e ultimo añanan e ultimo e aña aki ta ku Lo kon sa biaha djes un lugar e aña aki a rekerí ku nos tin ku hasi hopi mas car wash pa rekoudá e fondonan pasobra kòrda bon e bus ku nos tin e ta kore riba gasolin i si i nos ento ke a pasa tambe ku nos a inkluí un barbecue pa kubri e gastu di e bus pasobra e plaka di car wash e ta bai 100% riba e muchanan pa nan por biaha i nan kier biaha. No, bo ta mira tambe i bo ta bo ta motivá nan tambe pa biaha. Sí, no solamente esei, e resultadonan ku bo ta bin kuné tambe ta, ku eksepshon di e último week ku nan a duna boso sota na Kòrsou, pero bo a bisa nan keda pendiente? No, nos ta bayendo mi a bisa februari pa Surinam ku e mesun tim i ya kaba nos a modifiká e uniforme di e tim kaba. Televidente, laga nos invitá Wout Korte ku esei nos bèk nos ta kombersando mas ku señor Alberto Klaber. Di Brasil Taekwondo Stichting. Danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting. Ku by the way di e 3 december nan ta bai tin nan seno di Pasku. Di kuantu aña bo sta organisa e seno di Pasku aki? Bon, mi si mi ta hera mi tin kuater aña ku mi ta bek. Spera di bai un aña mas, pero tur aña mi ke bai i pero semper nan ta eligi mi pa keda un aña mas. E di pero e aña aki, tur aña ku nos a hasi e Seni Pasku nos a hasi espektakular i diferente. E aña aki tambe ta bai ta diferente i nos a kuminsá trempan ku invitashonnan, esaki ta esun di bo parsialmente. Ey, thank you. A mi pone keda televidente ta wak ku mi a wòrdu invitá, ma ya mi tende ku mi a kana drenta kaminda ku mi no drenta. No, e kosa ku e aña aki ku nos a hasi mas spesial na Seni Pasku ta ku nos a hasi un kurkurso pa prensa, unda ku nos a bai premia prensa i pasa nos a duna Parti i ta shona na tempu pa no bisa ku nan haña lat òf nan ta tipo dus nos ta konta ku prensa lo bini pa risibí nan premio. Pasobra nos tin premio. Si nan lo bibo? Ya, e premio ta keda riba mesa nan ta keda pasobra tur biaha mi ta bai hiba e premio, esei no ta leuk. No, klaro, klaro. Ta leuk pa si bo por bin, manda un hende pa reemplasa bo. Oko? Pero e kos ta ku pa otro aña februari ya nos ta bai di prensa esun ku gana e konkurso pa dos persona pa Surinam ku nos. I e medio ku a gana el'e, mi ta kere e dia anochi e lo kai festoel pasobra e premio ku e lo haña e ta algo úniko, espectacular, mi no a wak nunka na Aruba, dus no piska mi boka pasobra mi ta bisa kiko ta, pasobra e ta bai ta algo spesial. No, e biahe ta pa Surinam, pero tambe ta haña un reconocimiento di Bryce Taekwondo Stichting pa e esfuerso ku e medio a hasi durante aña pa Bryce Taekwondo pasobra sin sin prensa nos no ta niun kaminda. Claro ku no, claro ku no. I bo ta hasiendo bon trabou, bo ta hasiendo bon trabou. I prensa ta yudando hopi ku nos komunikado di prensa nan ta up and top, nan no ta faya nos nunka kesei i tin un ta, bo sa e ta tin un karera den den dos prensa bo ku ta bisa koncha te sa ki te sa, no ta gewoon op riba tenchi otro pero op einde ta un gana dos tin. Dios gracia bo tin time out tambe den bo. Tur komunikado di prensa a bai pa tur hende i pasobra nos a invita tur nan pa nan ta presente pa nan mak mei e sensashon ku ta bai pasa di anochi. Tremendo, tremendo. Nos a hasi nos best pa ta ei presente. Tin esaki kau di ku despues di kon. No on the air. Tende, kon ta bayendo e kalender? Kalender bayendo bon, tres shen a bai kaba, awor ki nos tin bai mas kalender. Tres shen a bai? Si, 3000. 3000? Kuantu boso ta druk? 3000 mas? Nos ta druk 3000, pero kita pasa ke mucha ta biniendo. Arendel bini su 300 kaba, Jenny bini su 300 kaba, dus asina. Tin dos hende ku 300 kaba? Si. Dus nan si nan ta kla, nan ta kla pa Hulanda. Ainda falta ocho mas ku ta den e karera riba shen pi kalender, ku ke mas kalender pa bende. I nan tin deadline 31 december. E tu mas ku nan mester bende 300 òf nan tin ku paga diferensia? No, esei ta keda di nan. Dus ban bisa un bende 200, e diferensia tin ku pag'é? 2000 florin. E diferensia 2000 florin? Si. Si bo bende shen kalender bo tin ku pone 2000 florin cash prome ku entra december. Awor si bo bende 200 mil bo tin ku pone? Si. Esei ta mes. Si bo ke bai. Si bo no ke bai, ta keda na bo. So e biahe ta mas. Nan mester bai bon bisti pasobra ta friu den e temporada ei. Rafis ke bo ka treu. Despues ku Henk bin december nos ta alora. Henk ta bin dia 22 december ta keda te ku 1 di januari. Ui mi ta kere mi ta kere mi ta kere nos ta graba den e siman nos ta wak pasobra moe ultimo ultimo siman di aña semper tin hopi hopi aktividat aki na na ATV. Boso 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 proksimo aktividat internashonal ta? Januari. Januari na Surinam. No, tin tin Open USA na Orlando e aña aki. Boso ta bai? Bini pa 25. Aña pasado mi no ta bai, pero atleta di Brasil con si ta bayendo. Y tambe ta bayendo mas atleta di Aruba. Ken? Op, mas atleta di Aruba tambe ta bai na Open USA. Y pasobra ami ta bai ta na Expo na Fort Lauderdale, pero na februari nos tin e TKC na Surinam, nos ta klaba einan. April e Pan American Open na Chicago, tambe nos ta klaba. Juni ta e Surinam y of e camp training, depende ki fecha nos ta bai na e camp training. Ah, eso na Hulanda. Eso na Henk, sorry. Sí, laat me pone así, laat me pone, Henk ta esun ku ta organisando e camp training, dus e sa exactamente unda nos ta bai, kiko ta bai tin. Henk ta biba na Hulanda, televidente. Anto, e ta, e ta un experiencia hopi, hopi grave mucha nen. Claro, claro. Osea nos ta pusha pa nan bini trena pa nan mira kon grandi deporte di taekwondo ta tambe. Taekwondo ta grandi. Nan ta bin bek, kere nan ta bin bek full disiplina i motiva pa e next kampeonato ku ta sigui su tras. Boso, awor, awor ki nan TK sinku bo tin, bo tin kiko mas? Bo tin kadet? Si nos a focus riba e, awor ki nos a focus riba e TK sinku, boso nos tin kada bes nos tin ku krea mucha di Nuebe pa 11 aña. So manera di 12 aña nan ta afó i nos tin buska un tim nobo. 12, bo tin kadet toch? Si, nos tin kadet tambe di 12 pa 14. Esei nos ta bai sta ku nos studiantenan e prome pa e prome bia aki. I nos ta wak tambe si Kòrsou ke dos trom kuné tambe den e den novèmber. So Suriname ta kier hasi el, ya nan tin konfirmá kaba ku Merka ta bai bin ku kadet, pero nan nan ke bin ku por ta nan ta bin ku dos tim, mucha tim mucha muhé mucha hòmber. Falta ken? I nos tin Frans Guyana. Merka, Kòrsou, Aruba Na ku unda? Surinam. Aki? No, na Surinam, Na Surinam. februari. Bo ta bai tin algu internashonal na Aruba otro aña? Si, Best of the Best? Best of the Best. Mas grandi ku nunka? Mas grandi ku e aña aki. Televidente, wow, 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 wow. 13 di december nan tin na Christmas dinner. Nan tin, nan ta bendiendo kalender. By the way, ki ora bo pasa bo ta kalender, kumpra for muchanan aki pasobra nan pa nan hasi algu masha bon mes pa nan, pa nan, pa nan futuro den taekwondo. E lokual ta bai ta un camp di tres siman. E no ke bisa mi ta Hulanda, pero mi tin entendí ku bo tin ku bai ku shal ke kone pa friu. Pero en ieder geval, unda ku e ta bai ta, konosiendo Henk, ku ta un eks kampion mundial di taekwondo, ku ta un hòmber grandi den e mundu akinan, e no ta e no ta pone algu zomaar riba papel. Dus nos por yuda e muchanan aki dor simplemente kumpra kalènder for di nan. I bo sa bita nan, kumpra nan, bo yuda nan, bo sa bo mes sa awendia tantu kos tin riba kaya pa muchanan hasi malo, Esaki ta un bon momento pa nan siña nan hasi bon, pasobra ku nan ta bira konsiente ku nan meta traha, nan meta gana nan pasashi, nan meta gana nan kaminda pa bai i dado momento desaroyá nan mes asina bon pa nan bira un di nos representantenan máksimo den deporte di taekwondo. Hermano, pabien. Danki pa bo espasio. Pabien, danki pa e invitashon akinan pa dia diestres. Pa pone akinan pa tur hende wak na kas. Ku no bo tambe si ka bo ta kome ta bula bula ku rato haña invitashon. Ey no, chance mi ta hasi. Thank you brother. Tur kos bon tene? Danki. Thank you.